Missugust aktiivõppemeetodeid te kasutate oma tundides? Väga erinevaid, aga kõige sellisem kuidagi südame lähedasem on siis pahupidi pööratud klassiruum. Ja seda ma rakendan seetõttu oma kolleegiga iga aastaselt just kolmanda kursuse, ehk siis viimase kursuse õppijate peal, et kõik see teoreetiline pagas, mis nad on kolme aasta jooksul kogunud, kõik see praktiline kogemus, mis nad on saanud siis õppelaboris ja ettevõtetes praktikal olles, nad saavad selle kõik kokku panna. Ja see, kui nad valmistavad siis ette tunni kaas õppijatele, on just kui nagu kontrolltöö või kinnistus sellele, et see õpiväljund, mis on nõutud, on täielikult siis saavutatud või omandatud. See on kõige lihtsam selles mõttes kontrollmeetod. Kõesõnaga, nad tõestavad sellega, et nad oskavad, et nad isegi suudavad õpetada. Just, just. Et seal on erinevad aspektid, siis on teoreetiline osa, on praktiline osa. Kui kaasõppija esitab teoreetilise osa kohta küsimusi, ta peab olema valmis neid selgitama. Kui on vaja demonstreerida, ta peab olema selleks valmis. Meeskonna töökogemus, juhendamise kogemus, et tase 4 õppija puhul, see need on hästi olulised aspektid, mida nagu vajatakse. Ja te rakendasite veel paarisõppe? Jaa, selles mõttes, et paarisõppet gruppi töid hästi palju, sellepärast, et mina pean oluliseks seda, et kui õppijal ei ole võib-olla kõige paremad erialased teadmised ja oskused, aga tal on head suhtlemisoskused ja head meeskonnatööoskused, siis alati tal on võimalus minna töökohas pädevama või kogenuma töökaaslase juurde ja küsida nõu, seal saada juhendamist, aga kui ollakse nagu hästi enesekindlad, et ma nüüd olen õpetanud kooli, ma tean kõike ja nüüd ma olen tegija, siis võib-olla need suhtlemise ja meeskonnatööoskused ja kuidagi nagu tahaplaanile ja õpilane tundub või see uus töötaja tundub nagu kõrg või selline üleolev ja võib-olla siis teda ei võeta sinna meeskonda võib-olla nii hästi nagu sisse või ei sulanda nii hästi. Et selles mõttes jah, et harjutame hästi palju suhtlemist ja meeskonnatööd. Mitu erialad ise olete omandanud? Alustasin siis peale gümnaasiumit juuksuriga, siis õppisin kaubandusekonoomikat, siis küünetehnikus, siis massööriks. See oli kursus, seal kutset ei ole. Siis olen töötanud kokana ja siis nüüd lõpuks õppisin keevitajaks. Töötasin tootmises